Aquí el amigo Carla me ha hecho la puñeta con el vino. Me ha hecho la puñeta con el vino y es porque, de verdad, tanto rato con una botella de agua de 33 litros y sin probar el vino. Pero como yo soy tan valiente, me voy a pasar del vino al aguardiente. Con esto os comunico que pausadamente, poquito a poco, vayamos abandonando la sala, nos vamos para el menjador, con orden, sin prisas, y cuando terminemos volvemos para presentar un momento que aquí tenemos a nuestro amigo legendario, que yo creía que, pero este peor que David Croque, no hay quien los rinda, ¿eh? Aquí tenemos a nuestro amigo Rafa, que nos vas a decir unas palabras. Por favor, no se muevan de sus asientos. Me he olvidado de una cosa. Durante todo el día de hoy podéis participar en una rifa de 5 bolsas de la xarxa. Por 2 euros, además, podéis adquirir la revista y una pulsera conmemorativa. La xarxa es red de intercambio de conocimiento donde el dinero importa un pimiento, pero a ratos, ¿eh? Este ratito no. Yo, como tengo fondo de cura, os pido esa colaboración. A ver, no sé si necesito micro o no, pero de verdad, tengo el estómago que dicen que es una juerga de gitano, pero no, esta juerga es mía, ¿eh? Esta es mía, porque con unas ganas de comer enorme. Aparte, un momento, por favor. He tenido ahora un problema con un compañero que el pobre hombre está muy preocupado, porque lleva 2 meses que su mujer no le habla y está pidiendo el divorcio. Y yo le he dicho, no seas tonto, que mujeres así no se encuentran. ¿Nos vamos a comer? Hacer muy de relajación y muy para nosotros recordar viejos y buenos tiempos como los de ahora. Un grupo de habaneras, el cual no sé si habéis oído hablar de Mar Salada, del grupo La Casa de Almería. Para todos ustedes un fuerte aplauso del grupo Habanera de La Casa de Almería. Buenas tardes a todos, bona tarda a tothom. El grupo de Habaneras Mar Salada se ofrece a participar en esta 20ª jornada del coneixement al Ateneu de Nou Barris. Empezaremos con una canción muy conocida, una canción muy del interior que nos habla de la historia de un pastor que nunca había visto el mar y él se lo imagina. La letra es de Narcisa Oliver y la música de Josep Bastons. Mariner de Terra Endins. Vas con ese un bel pastor que se sube y esmana al mayor de sol a sol, amb sa flauta acompanyant, eixa tornada cantava, eixa tornada cantava. Serà el mar, serà blau i gran continua, serà veritat que de nit es cou la plata, tot el que el veu desquedat de d'enyorar.
llunyana. Sé que hi ha un Mediterrani que té desig de doncella. Sé que hi ha barcos de vent, sé que hi ha mar a Calella, on les oles van i venen al compàs de la bandera. On serà el mar, serà blau i continua. Serà veritat que de nit es con la plata, tot el que el veu es queda ple d'enyorança. Digue'ns tu sol que ven d'una altra contrada, que has vist el mar. Tota la vida he viscut aquí de pla a la muntanya i fer diners no he pogut per veure la costa llunyana. Sé que hi ha un Mediterrani que té desig de doncella. Sé que hi ha barcos de vent, sé que hi ha mar a Calella, on les oles van i venen al compàs de la bandera. Però jo mai he vist el mar. A Calella hi havia una taverna que molts mariners i tapers anaven a tocar la guitarra i a cantar habaneres i cançons de taverna davant d'un got de vi. Això va inspirar a Carles Casanovas i Josep Bastons per composar aquesta habanera dedicada a la mestressa de la taverna, Lola la Tavernera. Negra ningú caixa plovent a la taverna, al venir la pluja bonament en dies de tardor. Mariner jove activat i foc, amb forat negre lligat al cop, al roda sosnes pedona, mites i adulador. Corre, Lola, posa'm un got de vi i et cantaré una cançó. I mentre li canta una habanera a la guitarra, ella mou el cul se està marialla i era contenta que cuye al buey de Calella, cruzan el cofre de la tumba de aquella manera. Al regosan por una lera bella, jo t'estimaré vida al temps si tu vols ser meva. I la bella que ens adelanta, mans a la cintura, malla en cintura, amb el seu home. Cada vespre a la tavernera encisadora espera el galant que con cada nit l'ha d'enamorar. Amb la guitarra i un got de vi, cantar alegre tota la nit, cançons de Cuba, cançons de mulates i blau marí. Corre, Lola, posa'm un got de vi i et canto tota la nit. I mentre li canta una habanera
A continuación, una canción muy bonita. Al menos a nosotros nos gusta mucho. Es una habanera de Ricardo Lafuente Aguado. Él, como era de Torrevieja, quiso escribir a su ciudad, que era la ciudad de las Salinas. La habanera es Habanera Salada. I ara us farem un balset molt popular d'Ortega Monasterio que va dedicar a la Verge del Carme. Es diu La Rosa del Port i que nosaltres dediquem a les Carmen, si n'hi ha alguna, que sé segur que n'hi ha alguna. Arriban las barcas bellas, que arriban las traineras, ya que la misma estimada Rosa del Port, y la festa del Carmen, la bella més marinera, y portarem a la barca Rosa del Port, y si no vols venir a mi, Por
posada al meu costat. Quina lledona hi tindré, flors de llines del Ponent, amorosis a la cala, caient la gana al sol corrent. La rosa del port, quan surt a la mar, les blanques gavines davant contestant, els braços alçats, adeu cridem tot, i jo que t'envio fató. La rosa del port, quan surt a la mar, les blanques gavines davant contestant, els braços alçats, adeu cridem tot, i jo que t'envio fató. De dos en dos. La caña dulce es una habanera tradicional, de la que se desconoce, se ignora casi todo: el autor, la fecha, el país, aunque lo más probable es que sea de Cuba y de finales del siglo XIX. Con ritmo sincopado, imita el balanceo de un barco, la caña dulce. Estando yo una mañana triste y lloroso mirando al mar, me encontré con una mula
nuestra alma sí se aleja, pero nunca dice adiós. Un viejo amor. La caña dulce, la dulce caña, la caña dulce y el buen café. La caña dulce, la dulce caña, la caña dulce y el buen café. Encantados de recibirlos en la calle San Luis de Barcelona. Nuestra sede es la Casa del Novio. Bueno, ya que es vuestra bendición, la Bella Lola es una de las habaneras más antiguas. También se ignora todo sobre su procedencia. Describe la belleza de una mujer junto al mar que pasea por la playa. Se piensa que puede ser de origen mexicano, pero otros autores creen que también podría ser cubana y también del siglo XIX. Me dio
triste y al verse sola en alta mar, el marinero la consolaba: no llores, no te has de ahogar. Ay, qué placer sentía yo cuando en la playa sacó el pañuelo y me saludó. Luego después se acercó a mí, me dio un abrazo y en aquel lazo creí morir. Ha sido más salada la